Naimbag nga oras yung amin gagayem ken kabsat manipod iti DWCI 105.1 Adjo FM Radyo Pilipinas Pidig. Inag ipadanon detoy sa balimanan na damag manipod mismo iti ili ti Pidig Ilocos Norte. Agapuanan na itay laeng kalabas wano iti February 14 mga kaibigan ket naisangkat manan detoy movie viewing kar iti senior citizens iti Pidig Ilocos Norte. Ada ito nga movie viewing mga kaibigan ket maipapay kadagiti iso amin na senior citizens iti nadakamat a lugar. Daytoy nga aktibidad wano programa mga kaibigan ket nairugi iti administrasyon ti dati a mayor Georgina Salazar Guillen ken intultuloy met ti asawa na ani Honorable Eddie Guillen. Kadita gundaway gagayem karabsat ket inakipadanon daytoy adamag manipod mismo iti Pidig Ilocos Norte. Naisayangkat manen ti movie viewing dagiti senior citizens iti ili ti Pidig Ilocos Norte. Adaytoy ket naigiddan iti kaaldawan ti puso iti karaytoy atawen. Daytoy nga aktibidad ket nairanta para kariti senior citizens iti ili Pidig kas panang paragsak ken panang respeto kariti natataingan. Nairugi daytoy iti administrasyon ti dati a mayor Georgina Salazar Guillen ken maitultuloy iti agdama nga administrasyon ni Mayor Eddie Guillen. Ti panagbuya dagiti senior citizens iti pelikula iti maysa amol iti ili ti San Nicolas ket addapay pa-lunch ken sangsang kamaysada amangan iti maysa a fast food chain. Napalaos met ti ragsak ken panagyaman dagiti senior citizens iti daytoy maipapaay karakwada. Maragsakan kamet ang makakita kariti senior citizens gapo iti ragsak nga ikikutanda gapuanan na daytoy a programa ti LGU Pidig sigon karakwada ket mailiw ken kunada adaytoy ti maysa kariti paglinglingayanda a senior citizens. Ti panagbuyada, ti pelikula, ti papanda iti mall, kaya na panagbabanding da ket maysa, apakaragsakan da. Tangamin kunada ket daytoy iti maysa away, tap na digasta ket makapag-relax, ken pag in-inanaan da, kadagiti obraan da iti barbarangay da. Iti uneg ti movie house ket makita dagiti ragsak ken napintas a panagbabanding dagiti senior citizens adaytoy iti mangiparangarang nga ada iti napintas alangen-langen dagiti umili iti Pidig Ilocos Norte nang runa dagiti natataingan. Nakipagbanding pa iti family Guillen iti panangidadaulo the former Mayor Georgina Salazar Guillen ken agdama a Mayor Eddie Guillen kabayatan ti panagbuya dagitoy ti panangipabuya kariti senior citizen iti pagsenyan iti maysa mall iti ili ti San Nicolas ket maysa a panangipakita kuna ni Mayor Eddie Guillen iti inda panangayayat panangipaay ti respeto ken panagyaman da kariti natataingan iti agtultuloy a panangsapsapuyot da kadakwada iti inda panagserbi kariti kakailanda iti ili ti Pidig. Dagiti savings manipod iti mayor's office iti ili Pidig ket isu iti kangrunaan apakaipanan ti agbinulan a movie activity dagiti senior citizen ken siraragsak anang ibaga ni Mayor Eddie Guillen ano agkurang ti pundo a maaramat tinasaw nga aktibidad ket personal dapayan nga ipaay kalikagom ni Mayor Eddie Guillen nga madupay kuma dagiti senior citizens iti mga bail iti karita programa ti LGU Pidig tapno digasta ket ma-experience dagiti isu amin a lolas ken lolos dahiti ang maipapaay wenno programa ti LGU Pidig ket para amin kadigiti senior citizens nga agnanaed iti Pidig Ilocos Norte. Manipod iti Pidig Ilocos Norte, Joey Cordero Kawit agipad padamag.